Isebe likarhulumente wase-Eastern Cape lophuhliso lwamaphandle nenguqu kwezolimo elaziwa ngoDr Da lisungule inkqubo yeendaba eyaziwa ngeendaba zikaDr Da apho kusasazwa imisebenzi yezolimo kunye nophuhliso lwamaphandle yeli sebe njengenxalenye yeenkqubo zonxibelelwano zesebe. Umsasazi weendaba owaziwayo nowayefudula efunda iindaba zesiXhosa zika-SABC uNoxolo Grootboom nguye obhexesha ezi ndaba zikaDr Da apho azisa khona ulwazi namava akhe kunye nothando lwakhe lwalo msebenzi kubantu abakwihlabathi lonke. Isiqendu sokuqala sezi ndaba sasasazwa ekupheleni kuka-Okthobha walo nyaka kwistudio esizinze eMonti, nto leyo exhasa ukuqinisekisa kukaDr Da ukufaka igxalaba ekonyuseni uqoqosho lwephondo kunye nophuhliso loluntu. Iinjongo zeendaba zikaDr Da ziquka ukufundisa abantu ngeenkqubo nemisebenzi yeli sebe, impumelelo yemisebenzi yesebe, ukupapasha iinkonzo zesebe, ukukhuthaza intatho-nxaxheba kwiinkqubo zesebe yoluntu kwakunye nakuyo yonke imisebenzi kaDr Da. Njengenxalenye yonxibelelwano olukhethekileyo lwesebe, sisebenza neKeith Ngesi Digital TV elapha eMonti ukuba ivelise kwaye isasaze ezi ndaba zikaDr Da kumaqonga ethu onxibelelwano. Ngale nkqubo yonxibelelwano sizisa imisebenzi yesebe eshicilelwe kakuhle ngesakhono esiphezulu. Sisebenzisa olu hlobo lonxibelelwano nabantu ukubonisa imisebenzi yabantu abaxhaswa lisebe uDr Da kwakunye namanye amaqumrhu namasebe karhulumente njengenxalenye yokuqinisekisa ukukhula koqoqosho olubandakanya wonke umntu ephondweni. Ezi ndaba ziza kupapashwa ngokuqhubelekayo nyanga zonke ukuyoma kuMatshi ka-2025 kwaye abantu bayacelwa baziphulaphule okanye bazibukele kuwo onke amaqonga ethu kwakunye nezitishi zonomathotholo zalapha ephondweni. The Eastern Cape Department of Rural Development and Agrarian Reform has launched Indaba zikaDr Da, a news show about the department's rural development and agriculture programs in the province as part of its communication program. Renowned former SABC isiXhosa news anchor Noxolo Grootboom has been brought on board as the anchor of the news show, bringing her expertise and passion to digital screens across the world. The first news bulletin was broadcast on 31 October live from a locally based digital radio and television studio in East London, supporting Dr. Da's commitment to boosting local businesses and community development. The objectives of Indaba zikaDr Da include educating the public about the programs and services of the department, raising awareness about Dr. Da's achievements,